Tikhalebe woyaka, tisazime pamaso pake. Tikhalebe woyaka mpaka chimaliziro. Ndikhalebe, ndikhalebe, ndisazime pamaso pake. Ndikhalebe woyaka mpaka chimaliziro. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale, mtumiki wanu, malangizo believer. Lero pa 6 January 2023, mwana Mulungu, subtopic kukhala woyaka. Dzulo timayiona nkhani kuti Ambuye Yesu amanena mwapadera kwa ophunzira kuti ali mchere wa dziko lapansi. Believer ndi mchere wa dziko lapansi. Ndiye dzulo ife tinanena kuti mchere umasukuluka, mchere umatha ntchito yake. Ndi Ambuye Yesu anena kuti koma ngati mchere usukuluka, sugwiranso ntchito, koma kuti utengedwe, uponyedwe, upondedwe ndi anthu, utayidwe kunja. Believer, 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 kurekwa ambiri adasukunuka. Dziko langa ambiri adali mchere, koma pano adasukunuka ndi mchere madeya, adadzisakaniza ndi dothi, adadzisakaniza ndi mchenga. Ndinena pano chau mchere, mchere chidatha. Adali mayi wa chigwirizano, koma adasukunuka. Ndedzulo Mulungu amalankhula kuti ngati mchere tikomese dzinthu, ngati mchere tipolese mabala, ngati mchere tiletse zinthu zimene zinkafuna kuonongeka zisaonongeke. Tikamanena kuti uyu ndi believer, uyu amaletsa zinthu kuti zisaonongeke. Kwapesa ena akuyambana, ena akulumana pa banja, ndiye kuti zinthu zasokonekera. Mchere ukafika pamenepo, taletsetsa, bweresa mtendere. Pamene sakumvana, dzimvana chifukwa cha inu. Ambuye Yesu anena kuti ndinu mchere, ndinu mchere wa dziko. Pamene anthu akulumana, inu mukathiridwa pamenepo, kulumana kudzitha. Pamene anthu akumenyana, inu mukafika pamenepo, kumenyana kudzitha. Pamene anthu sakumvetsetsana, inu mukafikapo, anthu adzimvetsetsana. Pamene anthu akulodzana, inu mukafikapo, asamalodzane. Pamene anthu akuberana, inu mukakhala pamenepo onga mchere, asamabelane. Tili ndi ntchito, believer, tili ndi ntchito. Ife ndife okhazikitsa bata dziko lino, tili ndi ntchito. Ndimanena dzulo kuti dziko langa ladzadza tomato, dziko langa lathiridwa raja, dziko langa ayichekera zambiri zothirathira, dzooneka m'masomu ngati dzokoma, koma mchere mulibe. Malawi idzakhala Malawi yokoma mchere ukapezeka, mabeliever akapezeka. Pakasoweka believer pa dziko, chidziko chonse chimakoma, pamachitika ziwawa, ziwawa. Ndedzulo timanena kuti mchere sukhala wambiri kuposa nyemba. Aa, nyemba zimakhala zambiri, mchere wochepa. Musayembekezere kuti mukhala ambiri pabalo pa gulupu imeneyo. Pa mpingo pali nyemba zambiri, mchere wochepa, koma mchere wochepawo umapangisa kuti mpingo ukome. By and by awa akuvulawa adzasiya, chifukwa choti mchere udzakolera, anthu adzamba mva bwino. Dzudzulabe, langizabe. Dzulo limanena kuti mukamathira mchere pa chilonda chimawawa, ende amene mukunthirayo akhoza kukutukwanani, akhoza kukunyozani. Zimatheka, believer, kumulangisa munthu akukutukwana. Pamene ukuyika mchere pa chilonda, mwana amakhoza kunena mayi ake mfiri. Ndileke. Choka, ufuna ndiphe? Mfiti iwe, galu iwe, chitsiru iwe, mayi, choka, choka, mutu wachokulu, mayi, choka, choka. Pamene mayiyo akuthira mchere, believer, dzimawawa. Tikamalangiza, dziko langa limamva kuwawa, amatinyoza, amatitukwana. Tikamadzudzula, dziko langa limamva kuwawa, amatilalatira, amatisinjirira, koma sitidzasukunuka, tidzanenabe olo dzikupwereka. Leka kugonana ndi mwamuna wa mwini, ndi uchimo ngati sulapa akakutentha. Olo dzikuwawa, mchere ndi choncho, mchere ndi choncho. Madala, mungasiya akazanu zona? Mukasiya akazanu mchaka chatsopano ngati ichi, muli kutali ndi mkazi wa mwini, tondoviro simukukumbukira, ana kuvutika, muli tondoviro. Lingalirani madala, lingalirani. Ananu agona njala, ananu kusukulu sakupita, mwabana ndi hule, mwabana ndi mkazi wina. Chisamaliro chanu pa ananu mwasiya, maka chifukwa cha mkazi wachigololo. Ndimafuna ndilisekhwerere. Mchere ni mchere, dzimawawa. Agama, ananu akukufunani, ananu akulira, mkazi wanu akuvutika. Bwerera kwa mkazi wako, bwerera. Kamunditukwana, koma bala ikadzapola iyi, mudzanenanso, chifukwa mpira adabwera abusa, mudandithandiza chifukwa cha message yakuti, mudandithandiza chifukwa cha message wakuti. Pano, pano, pano ndili bwino. Kureku, kureku, pakapita nthawi, olo dzikwawa pano, bala ikapola, ndomwe wanso adzagule data. Haleluya, kumwamba kulandire ulemu. Lero tikupitiriza pamenepa, tikunena kuti kukhala woyaka. Tiwerenge limodzi Mateyu 5 verse number 14. Mawu otsogolera: ophunzira ake ali mchere wa dziko ndi kuwunika kwa dziko. Kukhala oyaka kapena kuti owunika, makamaka tikugwirizana kuti kuyaka, kuyaka. Verse number 14: inu ndinu kuwunika kwa dziko lapansi. Mudzi wokhazikika pamwamba pa phiri sungayatse nyali. Wokhazikika pamwamba pa phiri sungathe kubisika. 15 Kapena sayatsa nyali ndi kuyivindikira mbiya, koma ayika iyo pa choyikapo chache, ndipo iwunikira onse ali mnyumbamo. Chomwecho, message ili pamene pa 16: chomwecho muwalitse inu kuwunika kwanu pamaso pa anthu, kuti pakuona ntchito zanu zabwino alemekeze Atate wanu wakumwamba. Tikhalebe oyaka, tisazime dziko lino. Tikhalebe, tiyakebe mpaka chimaliziro. Believer, Baibulo ikunena kuti ndinu kuwunika kwa dziko lapansi. Mudzi wokhazikika pamwamba pa phiri sayatsa nyali kuyivindikira mbiya, koma ayikapo iyo pa choyikapo chache kuti iwunikire onse akulowa mnyumbamo. Baibulo lina kuti chomwecho, chomwecho unikirani, chomwecho yakani, chomwecho khalani oyaka pa dziko lino, kuti anthu pakuona ntchito zanu zabwino alemekeze Atate wanu akumwamba, alemekeze Tate wanu akumwamba. Believer, tili ndi udindo ife owunikira. Dziko langa ladzadza ndi mdima, dziko langa anthu sakupenya, dziko langa pali chiwawa, dziko langa. Believer, mdima ndi ukambadza. Mdima umapangitsa kuti anthu avulale ndi mdima. Anthu mukadzamva kuti nyumbamu aponda mapuleti chifukwa cha mdima, mukadzamva kuti wina nyumbamu apunthwa, chipumi chache ayimenya khoma pa chifukwa cha mdima, mukadzamva zori munthu achita ngozi nyumba, mukadzamva zori wina apunthwa mwala, mukadzamva kuti wina agwambuna, mdima. Believer, dziko likakhala ndi mdima, ambiri amachita ngozi. Dziko likakhala ndi mdima, ambiri amagwa. Dziko likakhala ndi mdima, ambiri amaombana. Dziko likakhala ndi mdima, umakhoza kuthawa njoka lusi mdima. Ena adathamanga kuona ngati fisi, pamene si fisi, adangoona chani? Chitsa. Mdima, mdima umapusisa. Mdima, mdima umakhoza kuthawa mbuzi. Mdima, mdima zimaonongetsa. Mdima, mdima anthu amachita ngozi. Yesu akuti, "Ndinu kuunika pa dziko lapansi." Anthu aone poponda, anthu aone moyenda. Ndinu kuunika pa dziko lapansi, anthu aone chochita, anthu ategwira ntchito. Ndinu kuunika pa dziko lapansi. Believer, ndimafuna ndikuchenjeze, siwe munthu wamba. Sayatsa nyali nkuivindikira. Angati ndinena nawo adavindikira, adadzivindikira, adzivindikira. Intercessor akuyakira movindikira, adzivindikira ndi chidramu, adzivindikira ndi mpiya. Sayatsa nyali nkuivindikira, imayikidwa pochoyikapo kuti wonse olowa mnyumbamo aone kuunikako. Chomwecho muwalitse inu kuunika kwanu ku dziko ili, kuti pakuona ntchito zanu zabwino. Believer, timayaka pakuchita ntchito zabwino, timayaka pakuchita ntchito zachifundo, timayaka pakulalikirabe, timayaka pakupembedzerabe. Pakuona kupembedzera kwathu, pakuona kusungabe chiyero kwathu, pakuona kukakamira kwathu pa Ambuye, alemekeze Jehova, alemekeze Yawe, alemekeze wamwambayo. Believer, khalabe woyaka, usazime, khala woyaka. Lola ine tikambirane. Believer, pali nyale za mitundu ingapo. Ndimayikonda ine passage, ndimapakonda kwambiri apa. Kudziko kuno, believer, pali zowunikira. Ndimafuna mumvese bwino message imeneyi pogwiritsa ntchito nyale mitundu iyi. Ena tindakumbukira, abusa munadzanenapo nkhani imene chaka china chake. Mphini yobwereza ndi imene imawala. Kudziko kuno kuli nyale, kudziko kuno kuli dzowala, kudziko kuno kuli nyale. Believer, nyale number 1, koloboli. Nyale ya koloboli ndi nyale yotchipa kwambiri, koloboli yosavuta kupanga. Koloboli amangotenga chitini mmene mudali mkaka kapena dumu, ndikuyikamo parafini, nkuyikamo nsanja pomwepo, ndikutsekera, ndikuyatsa, nyale yatheka. Yotchipa kwambiri, joyesa kutola, ndipo sidzimalimba. Believer, zizimalimba, zimapeza kuti wangudzikonza. Aliyense amadzikonza m'mamidzi mwake. Kaana masiku ano azidziwa ndi machinawa, kwachuluka dzimatochi za China. Believer, tikamakamba nyale ya koloboli kapena kuti nyale ya rini, amachita kukonza okha makolo. Amangotenga chitini, chitini chenichenichi chimene athakale kuchigwiritsa ntchito, ndikuthira parafini, nsanja menemo, kuyatsa, theka nyale, koloboli. Nyale iyi imawala bwino kwambiri, koloboli. Nyale iyi imaunikira kwambiri, koloboli. Nyale ya koloboli, tamvera, ili mvuto, imayaka nyumba mokha. Nyumba ikhoza kuyaka mpaka nachezera. Nyale ya koloboli imayaka nyumba mokha. Mukangoichosa nyumba koloboli, kubwera naye pabwalo, pa tebulo, panja, sichedwa kuthima. Mphepo ikangowomba, koloboli pomwepo nditi chindima chabwerera. Waye koloboli amadana ndi mphepo. Koloboli amangoyaka mkati mokha. Koloboli amayaka nyumba mokha, panja samayaka koloboli. Believer, dziko langa ladzadza ndiopemphera, koma amtundu wa nyale koloboli. Padzadza makoloboli mchalichi, amene amaoneka opemphera mchalichi, bababababababa riyamandorobo ali mchalichi. Akangochoka mchalichi, koloboli sichichima kuthima, sichimachedwa kuthima pi. Umadabwanso, "Ah, mayi ankaimba kwaya lero uyu, mayi ankaimba kwaya." Kudabwa naye kuti akumana naye kumsika, mmene avalira, akumpsompsonana ndi wina, koma kutchalichi ankatsogolera worship. Oyera, oye, ali mchalichi, oyera, Jesus, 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 oye, fa fa kachichawa kaja kamathawa, nanga si mdzodzo wa fake. Oyera, oyera, pesana naye kumsika, koloboli athima, angogonedwa, koloboli athima, akupanga phada, koloboli aoyaka mchalichi ndi intercessor wa mchalichi, amapembedzera mchalichi. Enawa kupembedzera nyumba mwawo samatha okha, satha, koma mchalichi akambopembedzera ena mpaka nakagwira nthawi. Abusa afuna alalikire, nthawi pemphera osayima. Eyeyeyeyeye, ambuya ine, eyeyeyeyeye, eyeye, anzacho onse alizi, iye atsala yekha. Eyeyeyeyeye, eyeye, mpaka na maminitsi. Nyumba mwake sapemphera. Koloboli uyu amapemphera kwambiri nthawi yayitali mchalichi pamaso pa anthu kuti aonedwe. Koloboli, koloboli, nyale ya koloboli, brief, mayaka nyumba, panja simayaka. Tikamanena kuti nyale ya koloboli ndi ya Khristu opemphera amene akakumana ndi vuto sachedwa kugwa. Mwana sadwale, koloboli sachedwa kupita kwa sing'anga. Asakumane ni mayesero, koloboli pomwepo amagwa. Akangokumana ni mphepo, pomwepo amadzisiya. Koloboli sachedwa ntchalichi. Ameni, ameni. Akatuluka panja mudzamva kutukwana. Koloboli ntchalichi wa ulemu wace, akachoka panja amanyoza mamuna ace. Koloboli ntchalichi mudabwa naye zochitika naye, amayaka mkati mokha pa tebulo, panja sayaka. Akakumana ni mphepo amathima, pamabwera ndi masangasanga. Koloboli adzadza mu mpingo, makoloboli. Koloboli amayimba kwaya, koma ndi koloboli. Ali pa udindo ndi koloboli. Mayi wachigwirizano, koma ndi koloboli. Adampasa udindo, koma ndi koloboli. Sachedwa kupsa mtima mtumiki. Koloboli sachedwa kugwa ndi azimayi. Koloboli sachedwa kuyenda ndi azimayi ena. Koloboli sachedwa kumenya mkazake. Koloboli alibe mtendere payekha. Koloboli amachitanso chamba pang'ono. Koloboli amaledzera mkumwanso. Koloboli amaoneka kuyaka ntchalichi, panja sayaka. Nyale ya mtundu wa koloboli, adzadza makoloboli. Ndi angati ndikulankhula nawo andivomereza, "Abusa, ndikuoneka ngati ine ndi koloboli weniweni"? Aliyense amene amfunsire, gona naye basi, kukana sadziwa. Koloboli, koloboli, siketi iliyonse imene angayione, mtima ba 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 ba, ndithane naye, ndithane naye. Koloboli, koloboli, Ndi atumiki angati amene ali mtundu umene wanyale? Ndi achinyamata angati amene akuyaka ngati koloboli? Ndi azimayi angati amene amayaka ngati koloboli? Koloboli amazunza kwambiri. Koloboli amatha machesi. Koloboli amazunza kwambiri. Koloboli amapangitsa kuti pa tebulo ponse padzinunkha parafini. Koloboli, koloboli amanyozesa chipembedzo. Koloboli, koloboli amanyozesa ministry. Koloboli sachedwa kuthima, sachedwa kuyaka, sachedwa kuthima, sachedwa kuyaka. Dzana dzanayi adali kuchibwenzi, mpezeni lero akutsogolera kwaya. Koloboli. Nyale ina, nyale ya tochi. Believer, kuli tochi kudziko kuno. Nyale ya tochi njabwino kwambiri, kuyiyatsa imaonekera mtunda ngakhale wa 200 meters. Ena amene mwina ali kumapeto 1 km amatha kuona ngwe ngwe ngwe. Bwanja kuli tochi kutsogoloko, imawala bwino. Mphepo bwanji simazima, tochi simazima ni mphepo. Koma vuto yake tochi, munthu amene amagwira tochiyo amakhala kumdima, amaonekera ena. Nyale yabwino ya tochi, koma wa tochiyo amakhala kumdima. Believer, amakhoza kukuwunikira ukubwera kuja ntochi m'manja. Kagwira tochiyo ndi wamkazi, sungadziwe. Kagwira tochiyo ni madala, sudziwa. Kagwira tochiyo ndi mwana, sudziwa. Mpaka na wina mpakana amachita kuyika dzanja kuti aone bwinobwino munsewu, wina wache akunthobwa maso ndi tochi. Ukhoza kudusana naye osandziwabe kuti tochi imeneyi agwira uja ndi mwana, agwira uja ndi mamuna, agwira uja ndi mkazi. Sadziwika, saonedwa. Why? Amaunikira kutsogolo, koma watochi amakhala kumdima. Nyale ya tochi, nyale ya tochi yoyaka bwino, koma amakhala kumdima. Amayaka bwino, koma iyeyo ali kumdima. Tochi, believer, ambiri ndi matochi. Opemphera ambiri lero ndi nyale za tochi. Amanena za chikondi, koma iye sachita chikondi, ali kumdima kwa chikondi. Tochi. Amanena za kulapa, koma iye salapa. Tochi. Amanena za kudzichepesa, koma iye sadzichepesa. Tochi. Amanena za kukondana m'banja, koma iye zibwenzi pwirikiti. Tochi. Amalalikira zina, amachita zina. Musamadabwe naye. Nyale ya tochi, nyale ya tochi, kuimba kwaya yabwino kwambiri yochenjeza anthu, koma iyeyo ali kumdima. Tochi. Ndi angati ndikulankhula nawo amene ali ngati nyale ya tochi? Ehe, yokhala kumdima, kunena za Mulungu, iye Mulungu yosakundziwa. Tochi yeniyeni, tochi yeniyeni. Believer, ndikutsimikizire, ambiri ali pa tochi. Padzuka aneneri ambiri a satanism onena za Yawe, koma iwowo Yawe alibe naye ubale. Tochi. Amanena za Mulungu, koma ali kumdima. Kuyamba kunenera, believer, akhoza kukuza dzina lako lobadwa, kukuuzanso date imene udabadwira, kukuuzanso kuti umagona chipinda chakuti, kukuuzanso zovala zako zamkati, koma iyeyo Mulungu sakundziwayi. Tochi, tochi, funa kubera anthu, kubera anthu mu dzina la uneneri, kutha kunenera kutchaja pomwepo. Mundiganizira, mundiganizira, mundipasa kangachepe. Kumpasa 10,000, ati yomwe ntchitonse ndagwira yomwe. Mwagwiranji? Mwagwiranji? Tochi. Zadzadza ku dziko matochi ambiri, ni matochi olalikira, koma ali kumdima. Tochi. Mukudziwa watochi amathobwa nzache kopya. Ambiri atithobwathobwa ndi nyimbo zolengera za gospel zabwino, koma iye ali kumdima. Tochi. Mwatithobwathobwa m'maso ni mameseji, kutithobwathobwa m'maso, kutithuswathuswa ni mameseji, matochi. Ife osayenda bwino, kumangothobweka pena nsewu osaona. Matochi. Mwatithobwa m'maso, mwatipangisa mpaka na kuona kuvutikira. Chitochi chanu chidatilowa m'maso. Matochi. Mwalalikira zinthu zina zosayenera. Matochi. Mwapangisa anthu kuyambana. Matochi. Haleluya! Believer, tikuyenda limodzi. Nena za chikondi, koma iyeyo sachita chikondi. Haleluya! Nyale ina ndi ya galasi imene Ambuye Yesu amanena kuti ndinu nyale ya dziko, ndinu kuwunika kwa dziko. Mafanene pamenepa, nyale ya galasi imayaka nyumba, kuyakaso pabwalo. Ndi imene Ambuye Yesu akuinenayi. Nyale ya galasi imayaka kuchipinda, mubwera nayo pa sitting, mupita nayo ku kitchen, mutuluka nayo panja pabwalo, iyakabe, sitima. Mphepo yake bwanji, iwombe bwanji, nyale ya galasi sitima. Chenjezo langa anali chifukwa chosathima, ikamakhala panja zowuluka zimabwera kudzaphama, kudzatera pa galasi. Ntchentche zimabwera, ngumbi zimabwera, zitete zimabwera kudzamenya galasi kuti athimise nyaleyo, koma nyale sitima. Galasi yonse imazunguliridwa ndi udzudzu. Ntchentche zimadzuka nkubwera, ehe ehe, zitere zimabwera kudzamenya galasi chifukwa chakuyaka. Ndimafuna ndilize khwerere, believer, yakabe, koma pamene ukuyaka mvesera, kuli zitere, kuli zithuli, kuli zowuluka, kuli ntchentche zimadzamenya galasi yako, zimadzawomba galasi yako. Usadere nkhawa, yakabe. Akakumenya galasi ndi pamene umayamba kukhosomola. Zifuwa dzinazi ndi dzitere, zinabwera kuti zithimise kuyaka. Matenda enawa ndi dzitere. Ana anu kudwala kudzitere. Mayesero okhudzana ndi ana ndi zitete zapanja chifukwa chakuyaka. Plani ya mdyerekezi kufuna zimise nyale, kuti pamene ana anu sakukumverani, pamene ana anu akuchita phada, pamene ana anu akuduwala, pamene mkazi wanu sakukumvesesani, kuti mwina mungathe kufoka ndi kuzima. Pali zitete, pali zowuluka zotsata kuwala, matenda ndi zowuluka, kutukwanidwa ndi kunyozedwa ndi zowuluka, kunenedwa mabodza ndi zowuluka, ena kukuchita choyipa ndi zowuluka. Ndimati mchenjeze, yakabe ngakhale galasi yako ikumenyedwa, yakabe, usazime believer, yakabe, usazime. Ndi zitete zilipo zambiri. Zitete, ukavala bwino anene, ayi ayi, amenewa ndikudabwa nawo ni mbava, Ukagona njala anenenso, ukagula galimoto anene, ameneyi aoneka ngati satanic. Ukakhala nyumba ya maudzu anenenso, Mulungu wako ndikudabwa naye, bwanji ogona nyumba ya maudzu? Ukayimanga mansion, ndikudabwa nawo, aoneka ngati ajoina satanic. Zitete zowulukauluka zotsata kuwala, zowulukauluka zotsata kuwala. Yakabe pabwalo, ndikuti yakabe ngakhale ukudwala, yakabe ngakhale ndalama ulibe, yakabe ngakhale banja sudayipeze, yakabe ngakhale bizinesi yako sikuyenda, yakabe ngakhale matenda ali pamoyo wako, yakabe ngakhale sidzikukuyendera, dzikuwawa, yakabe. Ndiwe nyale ya galasi. Anthu pakuona ntchito zanu zabwino alemekeza Atate anu akumwamba. Believer, ndifotokoza zoyakazi. Kudziko kuno kuli moto, moto, moto. Tili ni moto wa maudzu. Moto wa maudzu kanguri wayaka, huh, mudzi wonse umaona moto, moto kuyaka, kuunikira mudzi wonse. Pakangodusa 5 minutes, moto uja zi wa maudzu. Pali ena mayaka ngati moto wa maudzu, mwezi umodzi okha. Believer, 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 man of God, man of God, mwatidalisa, mwatidalisa. Pakangodusa masiku 3, zi watima. Moto wa maudzu suyaka nthawi yayitali, umazima pangangodusa maminitsi. Ehe, ankaoneka ngati woyaka, ankaoneka ngati wodzodza, pano bwa adazima. Moto wa maudzu. Moto wina ndi wa mabango. Mabango, ukaphikira nyemba bango, ukhale pompo, usachokepo. Ukangochokapo zifuwa. Ukangozima moto umene, nyemba zonse zipya. Ukhale pompo. Alipo opemphera ena umafuna kukhala nawo pompo ngati moto wa mabango, kumangosongozera, kumangosongozera. Wina kuti apite kutchalichi amasweka wina achite mgwira pamkono, adona amwali, tiyeni kutchalichi lero, kuli thobwa, tiyeni kutchalichi. Moto wa mabango ochita kupembedzera, tiyeni, mukadzafa adzakuyimbireni nyimbo, tiyeni, abusa kusowani. Onena yetu kuchita kuonjezera zina, sadasowedenso ye. Macheya ankakunenani, tiyeni, amakunenani akwa misters kuti akusowani, akufuna kakuoneni maso. Sikuti akufunidwa adi ndi akwa misters, aa, koma kuti akunkolezera kuti mwina mwake chidwi chipezeke, apite nawo kutchalichi. Moto wa mabango, moto wa mapesi. Akapanda wina kumulimbikisa kumsonkhano sapita, akapanda mwina kumulimbikisa tiye kwa overnight sapita. Moto wa mapesi. Akapanda wina kumulimbikisa zedi sapita kumasonkhano kama Easter, wina overnight yapita, crossover kuti apite. Moto wa mapesi, achita kumpembedzera ena dzankhale pa nyumba pake, matatala zipulikiti, mwana wanga, iyayi, munidikire agone, ayi ayi, kumeneko nimafunika ndikhale ndi juzi, juzi ndilibe, ayi ayi, kumeneko ndilibe nsapato. Moto wa mapesi. Kupita kutchalichi kuchita kusembedzeredwa. Moto wa mapesi. Kuti ambe kutumikira kwese kupembedzeredwa. Moto wa mabango, adzadza kwambiri mabango. Tiyeni mukatimbire keyboard, inu mukasowa anthu samavina bwino, mumamenya bwino kwambiri gitala, tiyeni, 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 tiyeni. Mapesi, mabango pamaso pa Yawe no. Tisamayake ngati bango kuchita kusongozedwa daily, ah, ah. Ukayaka udziyakiraru. Moto wa nkhuni, nkhuni zake pali mitengo limati nangali, dzimitengo zimene zimasunga makala kwa nthawi itali. Believer, udziyaka choncho. Moto, zigo, dzikuni dzenedzene zimene zidzisunga moto, anthu nkudzapala pa ino. Ndimafuna ndikulimbikitsa, believer, anthu adzibwera kudzapala pa iwe. Yakabe olo mvula ikugwa, yakabe. Mawu anthu amayang'ana pa chikuni, kodi pali moto? Ati ulipo. Ena nkudzapala pamene paja, nkakoleza kwawo. Adzidzapala pa inu chikondi, adzipala pa inu mtendere wa banja, adzipala pa inu ulemerero, adzipala pa inu zoposa, adziphunzira pa inu kulimba mtima, adzibwera kudzapala pa inu. Mamuna malemekezedwa bwanji? Adzibwera dzafunsa pa inu. Intercessor makhala bwanji? Adzibwera dzafunsa pa inu. Yakabe ngati chikuni, sungabe moto, usazime, usakhale moto wa mabango, usakhale koloboli, usakhale nyale yatochi. Yakabe, udziyakabe, kuyakabe, kuyakabe. Ndi angati amene ali ndi motobe? Believer, mundivomereza, kudera kwanu alipo wina ndi chikuni cha moto. Ambiri amakapala pamenepo, amakapala pamenepo. Ena akazima, akapala pamenepo, kupala pamenepo, kuchita kudalirika kuti ndi banja yopemphera. Kapala pamenepo, kutsunga moto, kukolezera nyumba zina, kukolezera nyumba zina, kukolezera nyumba zina. Moto wachikuni, moto wachikuni, mahadudu amwene, kuyaka pamatenda, kuyakabe mahadudu. Maesero bwanji? Olo kuchita kumvulira, simugonana naye. Mahadudu amwene, olo kumaonetsera mamiliyoni mamiliyoni, awatiye ndikakugone, akana. Mahadudu amwene, alibe mamuna, akufuna banja koma sakulola phada. Hadudu amakana, sitigonana mpaka na pagome. Hadudu amwene, alibe phada, savula siketi. Tikhale oyaka, tikhale oyaka, tikhalebe oyaka, tikhalebe oyaka. Tisiyane pamenepa mpaka na Mande. Tidzakumane pano Mande ndi topic ija yakusala kudya nkupemphera, chifukwa pankare tili ndi 5 days za prayer and fasting. Ndiye tidzakhala tikukumba nkusala kudya umeneko pamutu onena kuti chaka chokolola. Haleluya! Atate, mwana wanuyo muloni kuti ayakebe ngakhale kuli showers, ayakebe ngakhale kuli dzovuta, kuli dzouluka. Asakhale ngati koloboli, moto wa mapesi kapena wa maudzu kapena tochi. No, ayake monga nyale ya galasi komanso monga chikuni, mahadudu amwene. Mdzina la Yesu, amen and amen.